Dan kad kanpanny pour eleksyon ki pou deroule le 25, 26 e 27 Septanm, SBC i prezant ou progranm politik an faver bann kandida ki pe debout dan eleksyon prezidansyel. I annan wit kandida an tou e ozordi nou pou prezant ou zot dezyenm progranm 26 minit. Progranm pou pas an de parti avek kat kandida sak zour dan lord en tiraz osor ki Komisyon Eleksyon ti fer. Tanto nou pou prezant ou progranm an faver Msye Ralph Volcere, kandida endepandan, Msye Kisnan Louise, kandida endepandan, Msye Marco Francis, kandida Seychelles United Movement, SUM, ek Msye Charles de Clarisse, kandida endepandan. Bann pwennvi ki pou ganny eksprimen dan tou sa bann progranm i pwennvi sa kandida e pa neseserman pwennvi SBC. Premye progranm pour tanto i pou sorti kot Msye Ralph Maxime Gérald Volcere, kandida endepandan. Lezour ki nou, nou mont State House, nou pou tourn sa bato ver lot direksyon e ver direksyon transformasyon. Ser, frer Seselwa, bonswar. Nou retourn ankor en dezyenm fwa pour adres zot dan sa PPB. Premyerman, mon le konmanse an remersi tou dimoun ki'n call mwan, in anvoy mwan en WhatsApp, in anvoy mwan en mesaz, in anvoy mwan en email pour zot felisit mwan lo nou performans dernyen fwa. Bokou dimoun in eksprim zot sirpri lafason ki mon'n koze. Me les mwan eksplik zot egzakteman akoz mon ti koz byen koumsa. Se akoz mon senser. Sa ki mon ti pe dir zot ti sorti dan fon mon leker. Mon pa ni ti get teleprompter, parey en kantite pe fer. Mon pa ni pe servi AI. Mon pe servi zis mon konnesans ek mon abilite pour kominik avek zot. Mon pe servi zis mon konnesans ek mon abilite pour kominik avek zot. Parey nou konnen, pandan sa kanpanny, depi boner, bokou bann kandida in al servi AI. Mon demann mwan, si zot vin o pouvwar, si AI ki pou vin run sa pei pour zot. E sa mon krwar elektora i bezwen konnen sa. Pour dir bokou sa bann kandida pe servi lentelizans artifisyel. Savedir zot menm, zot prop lentelizans i annan en defisyan ladan. An plis ki sa, mon'n ganny en kantite phone call sorti kot bann taxi driver ki dir mwan, be Ralph, be nou, pa'n koz lo nou? E osi kot bann dimoun ki travay dan administrasyon, kot bann lekol. Zot in dir mwan, be ou'n koz lo zis teachers. Me ou pa'n koz lo nou bann dimoun ki dan back room ki fer lekol marse. Mon le dir zot, tou sa bann dimoun, sa bann travayer kot lekol ki ede pour fer lekol marse, ki zot osi, ler mon koz ogmantasyon lapey, oke, plis loportinite, mon pe koz lo zot tou. Napa personn ki pou ganny kit deryer anba nou administrasyon. Sa nou donn zot en garanti. Par kont, taxi driver li, i en lot issue altogether. Taxi driver i bann dimoun self-employed. Zot annan zot prop biznes, zot annan zot pti loto, zot fer zot taxi, zot pran pasaze, zot fer zot kours, zot ganny zot pei. Me ki nou'n war anba sa ladministrasyon LDS? Taxi driver in ganny targete dan en fason ki malonnet. Mon pa dir ou ki tou taxi driver i bann bon boug. Me ou pa kapab pini tou taxi driver zis akoz ou annan enn de fouter dezord dan sa biznes. En minis in dir klerman dan en gran lotel de trwa zan pase pour dir bann taxi driver i parey bann pinez. Sa pa akseptab. Tou sa bann travayer lotel ki fer en kantite larzan pour zot lendistri, zot pa ganny peye byen. E sa pou bezwen sanze apre le 27 Septanm 2025. I annan en zafer service charge ki ganny abize par management lotel. E an plis ki sa, Departman Lanplwa i soutir management manipil sa sistenm service charge. Sa osi pou bezwen get ladan e pou bezwen arete. Mazin zot byen ki sa bann problenm ki mon pe koz lo la la, in egziste pandan sa dernyen 5 an omwen, e menm oparavan, menm oparavan, anba gouvernman US i ti la, anba gouvernman Parti Lepep i la. E pour nou rezourd sa problenm, fodre zot, zot vot dan en fason ki sa problenm i ganny adrese par nou. Ler mon pe koz nou, mon pe koz mwan ek mon Vice President Bernard, e osi bann lezot parti ek bann kandida endepandan ki pa'n zanmen la o pouvwar. Zot in napa sa loportinite pour sanz sa. Nou annan bann dimoun ki'n minis dan gouvernman avan, ki pe pran par dan sa eleksyon, ki zanmen in adres sa bann problenm pour ed travayer. Apre osi, i annan en fason panse ki sa mon war konman en joke sa, akoz mwan mon konpran ki mannyer cabinet i operate. Ler minis i asize pour konsey minis la, tou sitiasyon ki ganny anmenn devan cabinet i ganny diskite par tou minis. Savedir minis lapes i kapab osi pronons li lo bann keksoz ki pe pase dan lendistri touris. I parey en board. Sa cabinet la, i en board of directors pour Sesel. Zot asize zot tou, se pa 12, se pa 13, zot i annan avek Prezidan ki chair sa bann meeting, zot diskit tou problenm ki pei i fer fas avek e zot sey rod solisyon. Si Minis Finans i vini, i dir ou pour dir, la nou pe koz lo lasante, mwan mon pa konn nanryen ladan. I pe zis tir son lekor, i pe zis pa aksepte responsabilite. Minis Finans, ler ou pe koz lasante, ou pe koz touris, ou pe koz lagrikiltir, zot tou zot koz ansanm, zot annan zot pwennvi, zot arrive at a decision, a collective decision. Alor, si okenn minis i vini, i vin dir ou pour dir, mwan mon minis touris, mon pa ti konn nanryen ki pe pase laba, sa i totalman fo. E fodre pa zot krwar sa bann boug. Minis touris ti'n kapab met presyon depi en bann letan pase pour sanz en ta keksoz dan lendistri. Me sa pa'n arive. E zot elektora, zot bezwen note, pran zot en bon desizyon ler zot al donn zot vot le 27 Septanm. I annan osi en kontrovers ki bokou dimoun pa tro konpran, e serten endividi i profit lokazyon ladan pour zot sey anvoy labou lo nou kandidatir endepandan, an dizan ki nou pou napa Lasanble. Lasanble pou ganny elekte dan menm eleksyon sa. Eleksyon le 27 Septanm 2025. E nou, nou pe ankouraz elektora pour vot pour bann parti ki zanmen o pouvwar. E vot osi pour bann kandida endepandan. Pour donn zot osi en lavwa pour zot antre dan sa Lasanble, pour zot vin reprezant zot dimoun dan zot distrik. Akoz nou, nou favoriz sa group dimoun? Levidans in la pandan sa dernyen 5 an e avan. Kot parti politik li, ler i antre dan Lasanble, i favoriz son prezidan ki o pouvwar. Menm i annan serten manm elekte, Leader of Government Business pandan sa dernyen 5 an, ki dir zot, zot pou aksepte tou keksoz ki zot prezidan i met devan Lasanble. I ti dir, anvoye, zot, zot a donnen. Sa pa en lapros ki dan lentere sa pep, i pa en lapros ki dan lentere demokrasi. E sanmenm ki touletan mwan, mon met lanfaz lo en sitiasyon kot ou al vote le 27 Septanm, sel zour ki ou, ou annan pouvwar. Apre sa, ler rezilta in ganny donnen, sa parti ki'n ganny eleksyon, i fer sa ki li i anvi pour 5 an. Sa sitiasyon fodre i arete dan Sesel. Si Seselwa i le ki son lentere i ganny reprezante pour 5 an, i bezwen vot pour sa. E se sa nou, nou met lanfaz lo sa sistenm separasyon pouvwar. E sa i en gran size, i en gran lakle demokrasi. Si napa separasyon pouvwar, napa demokrasi. Ler Parti Lepep ti o pouvwar, ti napa separasyon pouvwar. Ler US anba former President Danny Faure ti o pouvwar, la nou ti annan separasyon pouvwar, e pandan sa 4 an, nou ti war ki mannyer gouvernman ti administre dan en fason diferan. Ti annan dyalog, ti annan korperasyon, ti annan compromise. Me par kont, pandan sa 5 an, anba LDS, anba Prezidan Ramkalawan ki sorti dan LDS, nou pa'n gannyen sa. Nou'n ganny en ladiktater FNL, kot lenterferans dan tou kous sosyete ti annan, dan zidisyer, dan lasante, dan sport, you name it, i ti annan lenterferans. E zot elektora, se zot ki pou nobou kas sa dan lafason ki zot pou vote le 27 Septanm. Tou i dan zot lanmen. E zot, zot bezwen fer sa ki byen pour zot lekor, pour zot zanfan e pour zot pei. Se sa ki nou, nou apel en government, okay, for the people, by the people. Nou le ki sa 5 an ki pe vini la, ler zot in elekte mwan ek Bernard, nou tou, tou Seselwa, all the 100,000 i partisip dan fer sa pei marse. Fodre pa nou kit enn nou sitwayen deryer. Sa en mesaz enportan ki zot bezwen pran li a ker e ki zot bezwen delivre dan bwat vote. Prezan, mon le fer plis lanfaz lo Government of National Unity. Ki nou le dir par sa? Sesel, pandan sa dernyen 50 an, nou'n annan lager politik. Depi politik ki politik Sesel, depi letan Msye Mancham, Msye Albert René, James Michel in vini, apre pandan Msye Faure, keksoz in quiet en pti git. E sa, mon krwar, akoz lopozisyon ti annan mazorite dan Lasanble. E nou pa'n war bokou lager. Pti git lager. Me pandan 5 an, ki'n arive? Ler nou donn en pouvwar absoli dan lanmen LDS. 5 an lager partizan dan Lasanble, kot lentere lepep in ganny met de kote, e lentere personnel bann politisyen ki o pouvwar in ganny met de lavan. Sa pa akseptab. Ler sa i arive, malere i pli soufer, e Sesel li menm pa al de lavan. Sa fodre i arete. Fodre zot ki fer sa arete dan bwat vote le 27 Septanm, ler zot al vote. Parey zot deza konnen, tou kandida pe koz lazenes. Zot pe pey lip service to the youth. US in fer sa preski 43 an. Me anefe, ler ou regarde, zot in vreman fer pti git pour lazenes. LDS ti dir zot, zot sanpyon lazenes, zot ti pou vini, zot ti pou fer bokou pli byen. Me malerezman, mon bezwen dir pour dir zot pa'n fer bokou pli byen ki US, Parti Lepep, SPPF, SPUP pour lazenes. Non. zot in pey lip service. Nou'n war bann zwe, bann promes, bann sportsman ki'n ganny fer e pa'n zanmen ganny realize. Nou pe dir lazenes, pa tonm dan sa pyez, pa tonm dan bann zoli parol. Nou, nou'n fer commitment pour nou apwent en zenn, pa plis ki 35 an, konman en minis dan sa kabine. E sa zenn, nou pou fer ki i pou ganny propoze par lezot zenn. E i pa pou en politisyen li, i pou en teknokrat ki pe vin la pour ankonbre tou keksoz ki konsern lazenes. Nou pou donn sa minister en bidze, byensir, apre ki nou'n diskite lo nivo kabine e osi ek bann eksper finansyel dan Minister Finans, en bidze pour zot soutenir tou aktivite ki bann zenn i angaz zot ladan. E sa en commitment ki nou fer, e nou, nou pa pou let zot down parey sa bann lezot ki ti la avan nou. Mon krwar ki zot in ganny konpran sa mesaz ki nou, nou anvi pase. Nou, nou pe dir zot, le 27 Septanm, zot annan en loportinite pour zot vir sa pei, pour anmenn li dan en direksyon transformasyon. Sanzman, nou'n ganny sanzman dernyen fwa. Me kote sanzman in anmenn nou? Okenn par. La nou le transformasyon. Nou le en sanzman ki al bokou plis ki zis tir en dimoun la, ranplas li par en lot. Nou, nou le transform sa pei, transform nou sistenm ledikasyon, transform nou sistenm lasante, transform tou sa lenstitisyon ki pa pe marse Sesel, menm nou lapolis, menm nou zidisyer, e kwa ki pe angwas tou sa bann departman. E nou'n dir zot, e avan, e la nou dir zot ankor, sa se koripsyon. Toultan nou pa touy sa bebet, nou pou kontinyen dan problenm. E parey zot in remarke, tou bann lezot kandida pa pe tro koz lo koripsyon. Zot reste silans lo koripsyon. Me nou, nou pou anmenn en lager asarne kont koripsyon dan Sesel, e sa i anmenn mwan lo en lot topik ki mon ti promet zot dernyen fwa, ki mon pou koz lo la ozordi, e sa se ki mannyer nou pou al rod larzan vole. Dan nou premye PPB, mon ti fer zot en promes ki mon pou eksplik zot ki mannyer nou pou al rod larzan vole. Lafason ki nou pou fer sa, i egzakteman parey ki ler Msye Ramkalawan ti vin o pouvwar, i ti donn en amnesty pour tou dimoun ki annan zarm ilegal avek zot vin deklare. Nou pou osi, nou pou donn en peryod amnesty, i kapab 1 mwan, 2 mwan, en maksimonm 3 mwan, pour tou dimoun ki santi i bezwen vin deklar okenn keksoz ki zot krwar ti al mal ler zot ti pe travay pour gouvernman, konman minis, konman PS, konman CEO, konman gouverner Labank Santral, anfen tou bann top job kot zot ti annan akse e gran sonm larzan piblik. Nou pou donn zot en amnesty pour vin deklare. Ler amnesty in fini, sa ki'n fer deklarasyon i ava asize avek nou bann eksper finansyel e osi avek nou bann eksper legal pour deside ki mannyer nou pou rezoud sa problenm. E mon ti a dir ki si i annan en lenstans kot bokou larzan in ganny pran, nou a sizere ki larzan i ganny rann. Me par kont, si personn pa vin devan pour vin fer okenn deklarasyon, E peryod amnesty pou'n fini, la nou pou bezwen fer en lanket dan tou biznes bann sispe. E mon kapab dir zot pour dir sispe i annan en bon pe. Sa legzersis ki nou, nou pe propoze pour al rod larzan vole, larzan vole taxpayers, larzan vole lepep Seselwa. Pa bokou parti politik ki kapab fer sa. US pa pou kapab zanmen fer sa. E LDS, pandan son dernyen 5 an la, sa pti 5 an ki'n fer, li osi pa pou kapab zanmen fer donn en amnesty pour vin fer deklarasyon, akoz sa de parti i annan bokou voler pour zot proteze. Nou, konman en kandida endepandan, nou napa personn pour nou proteze. Sel dimoun ki nou bezwen proteze, se lepep Seselwa e larzan lepep. E sa nou pou fer. Se sa nou propozisyon. E pour sa arive, le 27 Septanm, fodre zot vot pour nou. Donn nou sa manda pour nou al anmas zot larzan ki'n perdi, de milyon e de bilyon. Si zot pa fer li, zot pou abandonn en ta kantite larzan ki ti devret dan nou lekonomi, dan nou Labank Santral, pour benefisye nou bann travayer, pour benefisye nou ledikasyon, pour benefisye nou lasante, pour benefisye partou kot nou bezwen larzan pour soutenir sa pei. Se sa rezon ki mon pe dir zot, vot pour mwan dan bwat nimero 4 pour nou kapab al fer sa travay pour zot. Mon le remersi zot e mon swet zot bonn sans e a la prosenn. Toulezour zot konplent, zot a pe dir ek mwan, zot pa satisfe kote lavi pe ale. Zot per pour koze, zot a pe per pour koz laverite. Yeah, yeah, yeah. Zot pran laverite, zot met li dan kaso. Pa les li koze, pa les li dyaloge. Larg laverite, donn li son liberte. Les li pibliye. Nou analize. Nou, nou pe donn en garanti bann pti biznes, bann medium business, ki nou, nou pran en bon progranm pour zot. Ozordi, nou annan Labank Devlopman, nou fer bon louvraz, e Labank Devlopman i la pour en rezon. I apel Seychelles Development Bank, or Development Bank of Seychelles. Li, i la pour soutenir, pour ed bann pti biznes ek middle business. Me selman ki nou pe war ozordi, Labank Devlopman, i pe borrow larzan labank komersyal pour met dan son labank epi pour redonn loan. Me nou, dan ladministrasyon, nou garanti zot pour dir gouvernman pou bezwen met larzan dan Labank Devlopman pour kapab soutenir bann pti biznes avek middle size businesses. So sa, pour nou sa i tre, tre, tre enportan. Nou pa pou kapab kontinyen borrow larzan ki labank komersyal met ladan, apre redonn loan a en lentere 10%. I pa marse, i pa marse pour pti biznes. Pti biznes pa pou kapab soutenir zot lekor avek sa. Nou ladministrasyon, Ralph in koz lo empowerment, e sa par dan empowering bann pti biznes, empowering bann zenn ki le konmans en pti biznes, zot ava kapab ganny en loan a lentere en pe pli ba. E nou le osi sa sistenm SME, nou anvizaze pour nou ogmant son limit ki 3 milyon la, nou bezwen regarde ki mannyer nou kapab fer li vin en pe pli anler, me selman nou bezwen regete, fer li mont en pe pli o, pour kapab pti biznes avek middle sized businesses, pour kapab pli byen prospere, si ou le. Mwan, mon pe dir zot, le 27 Septanm, vot pour Ralph Volcere, akoz se ladministrasyon ki pou anmenn prosperite dan sa pei. E mwan, mon debout for obor Ralph Volcere pour sa eleksyon ki pe vini. E mon konvenki ki bann elektora pou ganny mesaz, pou ganny mesaz kler ki nou, nou anvi fer pour Sesel, pour devlopman Sesel, pour devlopman nou lekonomi. Vot pour Ralph Volcere le 27 Septanm. Travay pour tou leker. Lazistis fodre vin pli kler. Koripsyon fodre zet ater. Zot ti pe swiv progranm politik an faver Msye Ralph Maxime Gerald Volcere, en kandida endepandan ki pe debout dan eleksyon prezidansyel. Prosen progranm pour ozordi i an faver Msye Kisnan Louise, ki osi en kandida endepandan. Man to man is so unjust. Children, you don't know who to trust. Emancipate yourselves from mental slavery. None but ourselves can free our minds. Ser, frer, ser, pep Seselwa, bonswar. Ankor enn fwa, se avek en gran plezir ki mon adres zot mon dezyenm PPB pour sa eleksyon le 27 Septanm 2025. Ozordi, parey mon ti'n promet zot, mon pou tous lo de trwa topik ankor, me an partikilye bann topik ki pe, si ou le, pli preokip nou pei ozordi. Mon pou konmans avek sitiasyon politik dan nou pei Sesel ozordi. Sitiasyon politik dan nou pei Sesel ozordi, i pe montre nou pour dir ki nou napa en sitiasyon stab avek nou politik ki nou pe fer. Mon bezwen servi sa mo politik parey zot tou zot servi, me selman se li menm li ki pe kree en pe plis problenm dan nou pei. Akoz mon dir sa? Ozordi nou divize, ozordi nou konfize, ozordi pep pa konnen kote i pou gete, i get drwat, i get gos, i get devan, i get deryer, partou kot ou pase, partou kot ou tande, problenm menm. Politik isi, politik laba. Me sa, mon pep, eski i pe anmenn nou dan en bon direksyon? Mwan mon'n swazir pour mwan vin zot Prezidan, akoz senpleman mon krwar pour dir sa sitiasyon politik ki nou ladan Sesel ozordi, i pa en sitiasyon ki fer nou stab. I pa en sitiasyon ki fer nou oke, i pa en sitiasyon ki fer nou normal, akoz mon santi pour dir i annan tro bokou problenm avek sa sitiasyon politik dan nou pei. En parti i dir enn, en lot i dir lot, dimoun i koz en koze, sakenn i koz en koze, aktivis i dir pour li, siporter i dir pour li, travayer i soufer, me nou, nou kontinyen degrade nou sistenm, akoz nou pa konnen keler nou pou konmanse, keler nou pou arete avek sa lavi politik isi dan sa pei. Alors, mon bann frer ek mon bann ser Seselwa, fer mon konfyans, mon pa pou fer bokou detay lo la, akoz mon krwar nou'n tro konnen, nou parey zot dir, nou pa sipoze met politik dan tou sa ki nou fer, me selman finalman dan travay, dan landrwa travay, dan ou rekreasyon, dan ou lanmizman, partou kot ou pase, nek ou trouv dimoun pe koze, zot sa lavi Sesel, zot sa lavi Sesel, zot sa lavi Sesel. Me nou, nou bezwen bouz devan lo sa topik. Akoz mon krwar pour dir, anba mon leadership, Sesel, nou pou koze lo sa bann size, me selman nou pou koze dan en fason agreab. Nou pou koze dan en fason dinamik. Parey en frer i kontan dir mwan, se ki politik i pa en move keksoz li. I nou ki fer li vin move. Akoz se nou, nou bezwen servi en kalite politik pour nou elve nou zanfan. Me lafason ki nou, nou servi sa politik, i pa en keksoz. Petet nou napa ase konfidans, ouswa nou napa ase letid lo la, me sa ki nou bezwen fer, se ki nou bezwen serye nou. Dan en fason serye, kot politisyen zot menm, zot ava arete manipil dimoun pour sa sitiasyon politik, e fer li vin dan zot lavantaz, amwen ki zot, zot servi sa pour reste o pouvwar. Akoz mwan mon pe dir sa, se ki akoz dan Sesel ozordi, nou santi pour dir nou bezwen e nou bezwen bouz delavan. Alors, fer mwan konfyans, donn mwan zot vot, en fason ki sa sitiasyon politik ki nou pe trangle, nou pe touf nou, nou ava sorti ladan, e sa latrap ki politisyen pe met nou ladan, i pa ava sa latrap ki nou Seselwa nou anvi tonm ladan. Dezyenm topik ozordi, i annan pour fer avek ledikasyon. Ledikasyon ozordi Sesel ki pe servi, se i apel en ledikasyon sirkiler. Savedir kot ou anvoy ou zanfan lekol, tou keksoz i baze lo menm kalandriye, lo menm topik, lo menm curriculum. Nou bann teachers ki ganny train, zot ganny train dan en fason pour zot delivre avek nou bann zanfan, baze lo en curriculum ki'n fini adapte pour zot. Savedir, an dot mo, sa i en setting ki'n fini ganny met la, e personn pa kapab kase. Me akoz? Mon dir, akoz nou pa kapab kas sa setting? Eski ozordi demann dan pei, ler ou'n anvoy ou piti lekol depi lakres ziska ler ou anvoy ou piti pos segonder pour li al fer son letid liniversiter si i annan? Eski se sa bezwen nou pei? Tou zanfan pou vin dokter? Tou zanfan pou vin avoka? Tou zanfan pou vin teachers? Tou zanfan pou vin nurse? Tou zanfan pou vin accountant? Tou zanfan pou vin bann profesyonnel, bann managers partou? Non. Tigit zanfan ki fer sa. Tigit etidyan ki ale, ki reisi, ki successful pour zot vin ede. Laplipar nou bann dimoun ki kite, se nou bann dimoun ki kit lekol, ki al fer zot letid, i bann letid vokasyonnel, i bann letid praktikal, kot ou al dan tourism, dan lapes, pa bokou dan lagrikiltir, ou en bon pe pe mekanisyen, sarpantye, i annan i vin waitress, i annan i vin, i al dan laboutik, zot al vin bann shop assistant, i annan i vin koudriyez, i annan i vin, you name it, me selman nou war nou lazenes, letan zot sorti, zot dan bann proze IT, pa IT Information Technology, me nou dir IT dan bann proze kot bann manrmay si oule zot fer sa bann domenn ki parey mon pe esey dir zot, ki vokasyonnel. Alors, mon pep, ledikasyon Sesel, i pa pe donn nou sa ki nou merite. Ledikasyon Sesel pe donn nou letid akademik, menm si ou sipoze dan en lekol vokasyonnel. Mon'n tann bokou bann dirizan, bann kandida prezidansyel ki'n koze, zot in koz lo bokou size. Me i annan keksoz ki zot in manke pour dir. Zot in manke pour dir ki sa curriculum ki pe ganny ofer ozordi, nou pou bezwen sanze. Nou pou bezwen sanze par lefe ki i pa pe match, i pa pe meet bann demann ki nou pei i bezwen ozordi pour nou devlopman. Alors, anba mon leadership, letan mon pou vini, se ki premye keksoz ki mon pou fer, se ki nou pou readres nou sistenm curriculum e nou pou anmenn bann profesyonnel, nou pou anmenn bann teachers, bann ki'n la depi bokou letan, pour zot kapab adres sa size curriculum e met li anliny avek nou demann ki ete nasyonal ozordi. Si nou annan demann pour en pti gin letid akademik, nou pa kapab pe teach en gro manman group manrmay size akademik e apre nou swazir sa pti group ladan, larestan nou donn zot en pti sertifika, nou dir zot al fer en pti louvraz medyok laba. Oke? Me anmenmtan, nou bezwen konpran osi pour dir, eski nou bann teachers pe byen ganny peye? Eski nou bann teachers zot pe gannyen sa saler ki zot sipoze pe gannyen? Eski nou bann teachers zot pe donnen an retour ki sa saler ki zot pe gannyen? Me souvandfwa ki ou tande, non, sa saler i meg, i pa ase, zis pour mwan viv. Akoz ler mon gete, mon pou tir loan lakaz, mon pou tir mon pti transpor, mon pou tir mon manze, mon pou tir mon larzan bis, mon pou tir mon larzan isi, mon larzan laba ki annan pour fer pour mon viv, i pa reste mon gran keksoz, i pa reste mon nanryen. Me nou, nou bezwen tonm dakor dan sa pei once and for all, ki bann teachers i bezwen byen ganny peye. Byen ganny peye menm, savedir, pour konmanse, zot a ganny en saler de baz enportan. Anmezir zot fer zot letan, zot a ganny en saler pli enportan. E letan nou konnen pour dir sa bann teachers in highly qualified, la zot ava ganny en saler bokou, bokou, bokou pli enportan. Mon pa pe promet zot bann gro, gro saler konmsi pour zot zis viv pour sa saler, pa pour sa travay, me mon krwar dan zot profesyonalite, mon krwar ki zot profesyon i nob, i en karyer konmsi ki si oule, i pa en kanmarad tou dimoun, alors nou bezwen tonm dakor ki sa ki mon pe dir zot, i en keksoz ki normal. Larzan pa fer fwa. Me sa leker ki zot donnen pour sa bann zanfan, se sa ki konte. Mon dir sa akoz mwan osi mon'n pas atraver teaching, e mon konnen ki zanfan i bezwen, e mon konnen parler i annan bann teachers ki menm bezwen tir dan zot pos. Alors, mon bann frer ek ser Seselwa, fer mwan konfyans ki ler zot al vote, mazinen pour dir zot zanfan i enportan, bann teachers ki pe ankadre zot zanfan i enportan, e tou dimoun dan Sesel ki anvoy zot zanfan lekol i osi enportan. Alors, annou pran kont tou sa bann keksoz ki mon pe dir zot, vot pour mwan, amwen ki zot ava bout ganny en bon ledikasyon pour sa pei. Ki mannyer mon pou fer sa? Byensir, pou annan bann dimoun obor mwan pour nou asize, pour nou aranz tou keksoz. Mon trwazyenm topik, i annan pour fer avek lapes. Seselwa, mon pep. Ozordi, mon krwar tradisyonnelman, zot a mazinen Sesel ti kontan lapes. Seselwa, avan sa, nou bann peser ti al lapes, bann lapes tradisyonnel. That was a long, long time ago. Kot zot ti vini, zot ti vann zot pwason ater, dimoun ti vini, ti met takon lo zepol, ti marse, ti al vann, etsetera. Me ozordi, ou a krwar sa sistenm i ankor la. I zis sel keksoz ki'n sanze, se ki ozordi nou annan en pick-up, nou annan en transpor pour anmenn nou pwason bazar olye lo takon. Me lapes i ankor tradisyonnel menm. Sa bann pti bato ki nou vwar, i menm zafer. Sa bann pti mini mare ki nou vwar, sa bann pti bato konzele, i ankor menm zafer. Me akoz nou ankor sa distans ek lapes? 1.3 milyon kilomet kare, nou ankor ater avek lapes, nou ankor dan tradisyonnel menm. Linyon Eropeen pe vini, pe pran tou nou gro bato, tou zot gro bato, zot pe anmennen, zot pe lapes tou nou ton. Nou, nou ankor menm parey menm. Be ki'n arive avek nou? Eski bann politisyen zot pa'n krwar dan nou pour zot envestir larzan dan zot peser lokal pour fer sir nou ganny bann bato ki enportan pour nou al lapes ladan? Eski zot bann dimoun Seselwa nou menm nou, nou napa abilite pour nou lapes nou prop ton dan nou delo sale nou? Nou lapes karang, nou lapes ton, nou lapes bann ton, pa vreman, nou lapes bourzwa, nou lapes bann lezot kalite pwason, bann peladik, bann pwason fon parey zot dir, nou lapes makro, nou sennen, me ki nou fer ankor? Nou lev kazye, nou al tir zourit, be se tou ki annan pour fer sa pep. Akoz ozordi Sesel, sa kalite lapes ki nou pe lapes, i pa li sa. Sa i apel lapes tradisyonnel, en pti larzan isi, en pti larzan laba. Mwan, mon ti a kontan ki Sesel i ganny son bato, akoz nou lekonomi i bezwen larzan. Mon pe koz lo amelyor lapey teachers, amelyor nou curriculum, nou sistenm travay, me tousala nou pou bezwen larzan pour nou kapab fer. E sa pti larzan ki Linyon Eropeen pe donn nou ozordi pour nou bato ton, i feb. Pa li. So nou pou bezwen fer sir pour dir, letan nou annan nou prop bato, tou keksoz i ava pe mars normal pour nou pep. Annou aret krwar dan sa bann politisyen ki fer nou krwar pour dir, nou, nou bezwen al aste en pti bwat ton 28 roupi, 27 roupi, 20 roupi laboutik, kan nou annan nou prop ton ki nou kapab manz li fre, fer li nou menm. Ki sa bann mantalite ki nou pe dir, met en pti bwat ton, ek sa mon war Seselwa pe dir bann ton lapay, met dan bwat, donn nou, sa ki bon pe ganny eksporte. Menm sa ki bon, bann bwat ton pe ganny eksporte Lerop, nou, nou pe manz lapay ton dan bwat. Ouswa ou bezwen aste en pti ton ek en boug laba lo por, ki'n gannyen, i vini dir ou sa en pti ton pa tro bon, bann la in tire, in donnen, nou bezwen delave. Seselwa, eski se sa ki nou deserve? Sa groser lanmer ki nou, ozordi, en poul i pli bon marse ki en pake pwason. Lontan nou ti manz poul dan Dimans, nou ti manz pwason toulezour, konmela nou manz pwason tou le Dimans, mon kapab dir. Akoz en karang in ser, pwason in ser, tou keksoz i pa pe an konformite avek sa ki nou anvi. Savedir, nou an aryer, nou an aryer. Sa pti demars ki mon'n fer, sa pti keksoz ki mon pe montre zot, sa pti analiz ki mon pe fer ek zot la, i pe montre pour dir Seselwa ankor pe lapes tradisyonnel. Mon pa'n dir nou pou cancel nou lapes tradisyonnel, i form parti nou kiltir. Me sa ki nou bezwen fer, se ki nou bezwen ensure ki anmenmtan ki nou bann dimoun ki anvi lapes tradisyonnel pe lapes, bann ki anvi lapes semi-endistriyel i lapes, e bann ki anvi lapes endistriyel i lapes. Akoz nou annan bann dimoun ki kalifye lo sa size pour nou kapab fer sa keksoz marse. Me nou pa pe fer li, nou pa pe kontant nou avek tousala. Nou pe zis dir nou pe aksepte, la en pti pwason i vini bazar, i antre, e menm sa bann fasilite kanmenm mon tann dir, nou annan bazar isi, nou annan bazar dan distrik, nou annan bazar lot kote laba, me nou still war peser ankor pe struggle. Dimoun ankor pe struggle dan sak distrik. I annan bazar, oli sa bann bazar dan sak distrik? Kote dimoun ankor, mon tann ankor lansiv pe pase, en pti pwason deryer dan pickup pe pase pour nou aste. So, tou sa bann problenm, si mon kontinyen dir, mon pou napa ase letan pour mon dir zot. Alors, propozisyon ki mon pe met devan zot, parey pour bann lezot ki mon'n fer, Seselwa, nou annan larzan pour nou aste nou prop bato. Sa ki dir nou, nou napa larzan pour nou aste nou prop bato, zot pe anbet nou. E la mon challenge zot ankor parey mon labitid. Vini, vin dir mwan akoz nou napa larzan pour nou aste nou prop bato. Kote nou ti war larzan pour nou aste bato pour fer delwil? En? Kote nou'n gannyen sa larzan pour aste sa bann senk, whatever, sis bato delwil ki nou'n fer? Nou pa'n vole sa larzan. Ansyen gouvernman ti war larzan pour li fer bato, nou pa'n mor lafen, kantite delwil. Nou napa en bato pour anmenn nou manze dan pei Sesel ki fer kout lavi ser, e nou napa en bato ton pour nou. Be anba mon leadership la, tou sa la la, zot pou gannyen. Zot konnen akoz zot pou gannyen? Akoz nou annan larzan. Sa kantite milyon, bilyon dolar, roupi ki annan dan Labank Santral, ki pe asize, ki pe zis dormi la, i pour nou sa. Nou kapab aste bato ton avek si nou napa lezot landrwa. Sekter prive in pare pour envestir pour nou ganny bato ton. Me oli nou? Eski nou anvi ale dan sa laliny? Ouswa nou pou kontinyen aste nou pwason ser, etranze pou kontinyen vini pour pran tou nou pwason pour al avek? E peser, zot pou kontinyen, lartizana, a donn nou en pti fuel incentive isi, a donn nou en pti konsesyon laba, apre ou fini, ou napa nanryen ankor. Al vann sa pwason ser lo bazar, 400 roupi, 500 roupi, en karang, en bourzwa pa kapab peye, en bordmar pa kapab peye bann pwason rouz la, zis dimoun ki annan larzan ki bezwen manze. Selman i lapes se nou. Pa donn bann peser tor, mwan. Be akoz nou lafason ki nou pe lapes ki fer sa. Pli nou ava gannyen, pli nou a isi. So sa ki anvi lapes endistriyel ava ale parey mon'n dir taler, e mannyer nou osi nou ava annan nou larzan, nou ava annan nou bato, e nou keksoz i ava vin pour nou, plis larzan i ava antre dan nou lekonomi, ek bato ki pe lapes pour nou. Oke? Mon katriyenm pwen ki mon pe al diskite, i annan pour fer avek lagrikiltir. Mon bann frer ek ser Seselwa, lagrikiltir ozordi dan Sesel, zot tou zot konnen. Al bazar, al obor semen Roche Caiman, pas dan zot distrik, al Praslin, La Digue, ki osi nou pa'n bliy zot, zot a trouve ki mannyer nou bann fermye pe struggle dan lapli, loraz, zekler, soley pour zot sey vann zot materyo. Pour zot sey vann enn de pti keksoz ki zot in plante. Akoz parey lapes, ou a krwar tou nou keksoz Sesel i tradisyonnel. Nou kiltir pe perdi, nou pe adopte kiltir Eropeen, selman tou larestan keksoz nou bann biznes ki nou pe fer i tradisyonnel. Be akoz sa? Akoz ki ozordi Seselwa pe manz ponm enporte, zoranz enporte, melon enporte, mon pa konnen si papay osi nou pe konmans enporte, tou zafer pe enporte. Karot, sou, zonyon, ponmdeter, lay, zenzanm, you name it. Plis prezan laboutik i plen, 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 ek zis keksoz enporte menm. Napa nanryen ki ou pa pe war, etranze in met bins, in met tou keksoz i dan kann. Get ou ek ou pti saler lafen dimwan ek ou pe ale ou enporte, enporte, enporte. Poul i enporte. Koson menm zot enporte. Bef i enporte, mouton i enporte, kabri i enporte. Manze, tou sa manze dan sa pei nek nou pe enporte menm. Me mon pep, be kote nou'n al mal? Hormones, lopital i donn ou en pikir, i dir ou antibiotik, dan manze antibiotik. Tou sa bann keksoz nou pou kontinyen deal avek menm nou? Konmsi nou napa ase mwayen dan nou pei, konmsi pour nou kapab deal ek sa sitiasyon lenportasyon? Eski nou pou bezwen lannen ale, lannen vini, nek zis enporte, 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 politik enporte, politik lapes artizanal, politik tradisyon, nou fer lekol pour nanryen, selman manrmay pe zis ganny ledikasyon kase roule, tou nou keksoz i bezwen kase roule nou. Fermye plant en pti isi, en pti zafer isi, en pti bred isi, en pti tomat laba, me selman ou pa kapab nonmen. Lenportasyon pa balanse. 90, 95% Sesel, tou son keksoz pe enporte. Me kote nou'n al mal? Ki kalite nou desann dan laplenn nek nou kriye, nou kriye viv US, nou kriye viv LDS, kit li lanmenm, whatever, me selman apre nou mont se nou, nou al manz sa ta kemikal ki sa bann menm parti in donn nou. Zot manze sa zot? Mon bann frer politisyen, zot dormi byen aswar zot ler zot pep pe manze? Zot dormi byen aswar ler zot pep pe al lopital zot? Tou sa bann gonaz ki zot pe les antre dan sa pei, zot dormi byen zot? Met larzan dan pos Seselwa, les sa bann fermye devlope. Anba mon watch, anba mon leadership, letan mon vini la, Seselwa, fermye la, zot kapab kont lo mwan. Sa mon domenn sa. En domenn ki mon sharp ladan. Konmsi mon zanmi i kontan dir. En domenn ki mon bon ladan, mon konnen, mon konn ki savedir organik e i gou manz organik. Akoz mon manze organik mwan. Me zot i konnen ki gou organik i donnen. Ler nou al lopital nou, ou manz gonaz, manz kosonnyen. Apre lopital i dir ou, mon'n depans tou sa larzan pour anmenn latizann pour sonny ou. Be nou pe koz lo en serk visye la. Nou pe koz lo en keksoz ki pa normal la. So nou bezwen fer sir pour dir dan lagrikiltir Sesel ozordi, sa bann labank la, mon mesaz pour zot se ki si zot pa pare pour pret sa bann fermye larzan la, nou Labank Santral ki ozordi i annan rezerv la, mwan mon pou pare pour al tap laport kot Labank Santral pour zot fer sir ki nou bann fermye i bouze Sesel. Si labank prive zot pa oule vini, gouvernman i a vini. Mon a sekirite mon pep mon menm, pei i a sekirite zot, me selman zot pou bezwen donn en rannman, akoz taxpayers' money, nou larzan, nou pa pou fer zot kado sa larzan rezerv. Non. Whatever grant ki zot a gannyen, bann pei deor zot donn nou grant zot. Whatever grant ki nou a gannyen, sa grant ava partaz avek zot. Me bann larzan serye pour al devlop nou pei dan en fason serye, agrikiltir pour sekirite alimanter, sa wi, kont lo mwan sa. E mon pe dir ek Labank Santral, kont lo mwan, pa pou vin diminye labank, non, nou pa pou vin fer fon desann, kontrer, letan nou pe prodwi lokal, nou pou koup lenportasyon, e tou sa bann foreign exchange ki pe ganny tire dan nou sistenm la, pou ganny retournen, pou ganny anmennen, akoz ler nou pwason pou antre, ler nou pe prodwi lokal la, la la ki pou bon pour sa pep. Nou manz byen, nou dormi byen, nou al travay byen, nou ganny byen peye, nou delivre e tou keksoz i ale normal. Fer mon konfyans le 27 Septanm, vot pour mwan, Kirsten Louise, en mannyer zot sekirite alimanter i a garanti, zot ava arete trenn sa bann saret dan montanny ki zis nou war nou pe depanse, envestir, nanryen pa pe arive. Fer mon konfyans, kont lo mwan, zot konnen mon pa koz nonsense, tou sa bann keksoz ki mon pe dir, mon pe dir akoz mon konnen i kapab arive, bann dimoun ki dan finans, ekonomis, zot konnen pour dir sa bann keksoz i kapab arive. Zot saler i ava ogmante, tou keksoz i ava ogmante. Ou konnen pli nou fer, pli nou anmase, pli nou gannyen. So, fer mon konfyans, mon pep, bann ki dan sa sekter, fer mon konfyans, mon'n la, mon'n soufer ansanm ek zot, e mon konn tou sa ki pe pase dan lagrikiltir. Sa en domenn ki mon pou tap for lo la dan mon bann premye letan, si zot elekte mwan. Mersi. E mon dezyenm, mon lot topik ki mon annan pou adrese, se sosyal ek lapovrete dan nou pei. Mon bann frer ek ser Seselwa. Sa size konmsi trakasan. Ou konnen, mon pa vin koz, mon napa letan pour mon vin koz politisyen, pa'n fer sa, pa'n fer sa. Sa ki'n fer son building, sa ki pe dir lot pa'n fer, mon napa letan. Letan i kourt. Letan i kourt dan lesans se ki mon bezwen koz ek zot lo bann keksoz ki pe tap zot. Malgre ki zot pe siport zot bann politisyen, malgre ki zot pe siport zot bann parti, selman zot bezwen admet ki zot pe ganny tape bann la. Zot pe ganny tape, mon pep. Mon koz koumsa akoz mwan mon en boug ater, mwan mon en manrmay ki konn soufrans. Mon en manrmay ki'n pas dan soufrans, mon en manrmay ki kanmenm, sa bann fanatik LDS demen pou vin dir, get li pe dir i konn soufrans, i konn soufrans. Wi, mon konnen. Si zot bann lider ti konn soufrans, ozordi zot pa konnen, zot pe zis koz lo soufrans. Mwan, mon pe dir zot reelman, mon konn soufrans, mon pa pe zis koz lo soufrans. Akoz nou annan lapovrete dan nou pei. Akoz nou annan sa groser problenm sosyal dan nou pei. Nou ki'n al mal? Eski mon'n deza tann mon pep pe desann lo semen pe dir nou pa pe vote pour sa bidze? Eski mon'n deza tann pep pe dir nou pa pe aksepte sa groser bidze ki pei pe donnen? Non. Mon tann zot pe koz lo keksoz ki fer sans. Mon tann zot pe dir zot, be nou donn nou larzan, nou pey nou taks, nou fer tou nou keksoz, selman nou reste mizer menm. Lapovrete dan sa pei in pran li en non, e son non i sinonim avek politisyen. Politisyen i egal fer dimoun mizer dan sa pei. Akoz letan nou elekte zot la, letan nou anvoy zot laba la, zot dir nou koumsa zot pe vin travay pour nou. Ler zot ariv anler laba, zot dir ek nou koumsa, ou konnen, mon'n anmenn en mosyon, laba in rezet sa mosyon, akoz sa mosyon li i pa pe pase, akoz sa enn parti la i pa pe aksepte ki nou'n dir. Me letan zot vin rod nou vot, zot, sa bann MNA sirtou zot, sa bann kandida prezidansyel zot, zot dir nou pour dir nou pa lager laba antre nou pour pep pa bouze. Savedir mon annan rezon, mon pa'n met okenn kandida. Zot pa bezwen vin fatig mwan pour dir mwan, sef, ki mon pou fer la? Mon pou vote, mon pa pou vote? Nou pou dakor, nou pa pou dakor? Zot a reste zot trankil, zot a fer sa ki pep in elekte zot pour fer. Zot konpran, mon pep? Annou tir nou lekor dan sa latrap. Annou sorti dan sa fernwar ki nou ladan. Annou met nou azour avek nou sitiasyon, annou met nou normal, annou konpran. Zot pran koler la, sa ki mon pe fer la. Bann politisyen, akoz mon pe ouver zot lizye. Nou annan nou larzan, nou annan tou nou keksoz, selman zot ki zot pe fer, zot pe manipil nou. Politisyen i vini manipil ou, i fer ou krwar ou pa kapab fer sa, i fer ou krwar ou, de non, be sa mon pa'n kapab, ou konnen ou problenm, mon'n anmennen dan Lasanble mwan. Bann la in tap kalot ladan, lekel bann la? Be letan ou al elekte, nou elekte zot tou nou. Savedir zot pa pe travay ansanm, zot pe divize. Se sa ki mon dir, sa pei la, en pei ki pe diviz dimoun, nou bezwen fer sir nou arete diviz dimoun. Alors, mon pep, fer mwan konfyans pour nou sorti dan sa latrap ki nou ladan la. Annou serye nou, annou santi nou normal, pour nou kapab dir ler keksoz i mal, pour nou kapab fer konfyans nou lekor. Sanmenm sa ki mon'n servi sa moto, People Power, pep an mouvman. Mouvman zot, servi nou lespri, aret les politisyen bat nou latet, nou ava sorti dan sa lamizer nwar ki nou ladan, dan sa Seselwa, parey in toultan ete. Savedir, lavwa, ou lavwa, e mon lavwa, e ler nou met lavwa ansanm, nou tou nou pou al devan. Mersi, bonswar, ziska laprosenn fwa. Man to man is so unjust. Children, you don't know who to trust. Emancipate yourselves from mental slavery. None but ourselves can free our minds. Dan kad kanpanny politik an preparasyon pour eleksyon prezidansyel an Septanm, zot ti pe swiv en progranm an faver Msye Kishnan Louise, en kandida endepandan ki pe debout dan eleksyon prezidansyel ki pou fer le 25, 26 ek 27 Septanm. Trwazyenm progranm pour ozordi i an faver Msye Marco Francis, ki kandida Seychelles United Movement, SUM, dan sa enn eleksyon prezidansyel. SUM, Seychelles United Movement. Annou leve, annou debout, nou pei bezwen nouvo lavwa. Zot in fer ase lamizer koze, me nou, nou dir Marco ki kapab rod solisyon. Nou bann zenn, nou anvi sanzman, nou anvi en lavenir ki briye parey soley bomaten. Sesel nou pare, nou pou met Marco dan State House san regre. Ser, frer Seselwa, i en moman, en privilez kot nou tou nou ti pe espere, kot nou vin avek en parti ki fek lanse, sa se SUM. Ozordi nou pou rankontre Msye Marco Francis avek son manifesto ki'n vin avek pour lepep Seselwa. Msye Francis, i en privilez pour zwenn nou lo platform e i en privilez pour Seselwa tande ki ou pe anmennen pour manifesto. Msye Francis, si ou kapab koz en pe avek nou lo ou manifesto personnelman. Bonswar lepep Seselwa e mersi Birgitta pour sa audience ki ou pe donn mwan ozordi dan nou political broadcast. Ou konnen, dan nou manifesto, nou annan senk reform. Nou annan reform ekonomik, en reform dan nou lasante, reform dan nou ledikasyon, reform dan nou law enforcement, apre reform dan nou social services, pour nou pa kit personn deryer. Me selman nou pou konmans avek nou reform ekonomik. Ou konnen, parey tou lakaz, si ou napa larzan, ou pa kapab fer nanryen. Ou pa kapab pey ou bill, ou pa kapab aste manze, ou pa kapab fer nanryen. E sanmenm sa ki nou'n mete ki reform ekonomik i enportan, akoz pei bezwen annan son larzan. But sa ki fer ekonomi pei, se nou bann travayer ek nou sekter prive. So nou bezwen fer sir ki nou empower zot, nou donn zot sa bann zouti e nou tir bann bureaucratic procedure pour zot kapab leve, debrouye. Annou get en kou dan entrepreneurship e sekter biznes. Ozordi, nou annan en kantite layers of birokrasi pour en dimoun ozordi fer zot biznes. Ozordi, ou bezwen al dan 10 laport pour ou kapab konmans ou biznes. E sanmenm sa nou war dan nou manifesto, nou'n dir, nou pou koup sa birokrasi. So, anba nou gouvernman, si ou anvi fer ou biznes, ki ou bezwen fer, zis al rezistre ou biznes kot registration, apre rezistre avek SRC, follow bann SOPs, fer krwar ou anvi ouver en takeaway, ou anvi fer en pti manufacturing pour fer chips, follow bann SOP lasante, fire brigade, e konmans ou biznes. Sa enn bann reform. So, deswit, ou kapab konmans ou biznes within a week, after ki ou'n rezistre ou konpannyen, ou business name, e apre rezistre avek SRC. Me dezyenm keksoz dan nou reform ki nou pe anmennen, ki ozordi pa posib, se ki nou pe ankouraz dimoun pour zot konmans zot biznes dan lakour. Akoz from home, this is the best place pour ou kapab konmans ou biznes. Apre ler ou konmans ou biznes, wi, ou annan ou vizyon, ou krwar ou product oubyen ou servis i bon, me selman sa consumer, sa lepep ki pou deside si zot kontan ou product oubyen zot kontan ou servis. So, why ozordi ek sa birokrasi kot i dir ou al lwe en landrwa, al fer isi, al fer en ta depans, e ou al fer bann depans, eventually dimoun pa kontan ou product oubyen servis. So, nou pe dir ou, start from home. Savedir, konmans fer ou chips bannann dan lakour. Konmans vann ou chips bannann dan lakour, e ler ou biznes i a grow, ou lakour i vin tro pti, then ou ava move, ou al lwe en landrwa ki pli gran pour ou expand ou biznes. Me selman ler ou konmans ou chips bannann dan lakour, ou a konnen si ou konn fer chips bannann, oubyen ou le fer gato, oubyen ou le fer seve. Nou, nou pe ankouraz dimoun to start. Akoz ler ou annan ou start business from home, ou napa sa rental, ou napa sa overhead expense. Ou only expense ki ou pou annan, se how to market your product e aste ou bann raw materials, si ou pa dan okenn manufacturing. Sa bann ease of doing business. E selman, sa enn keksoz dan biznes, ou bezwen se access to finance. Ozordi, nou konnen access to finance se keksoz ki vreman difisil to gannyen. Si ou napa en fanmir ki annan larzan to back you up, oubyen ou napa en later pour met konm garanti, it's impossible pour ganny finance. Ozordi, sistenm DBS has failed the people. So nou, nou pe dir access to finance i enportan. E sanmenm sa ki nou dir, nou pou takse labank ankor 5% lo zot profi. Don't forget, labank i fer plis ki 800 milyon roupi profi lo ou ledo. Takse zot ankor 5%, pran sa larzan donn DBS, e nou pran sa larzan pour nou ed ou pour access to finance. Akoz si mon pa donn ou access to finance, ou pa pou kapab konmans ou biznes, e osi, ler ou dan biznes osi, ou bezwen expand ou biznes. So, ou bezwen finans pour kapab expand ou biznes, so ou bezwen access to finance. So sa lo reform ekonomik ki nou anvi fer. Me selman part of reform ekonomik, se nou workforce. So cost of living i enportan. E sanmenm sa ki nou dir from day one, nou pou review en kou lo STC. Don't forget, STC i fer apepre 65 milyon roupi lo ledo malere. Lo ou ledo, lo mon ledo. Nou, nou dir ozordi, BSTC pa ti ganny design pour fer sa bann gro profi. STC ti ganny formen pour zot fer pri lavi desann, sirtou bann pri komodite de baz. Nou, nou pe al review STC lo kote zot pe purchase. Akoz lentelizans ki nou annan, se sa kartel i ankor la, sa bann Escobar i ankor la, ki pe fer gro profi lo ledo malere. Nou, nou pe al redwir, nou pe al get sa bann sourcing. Nou tou nou travel, e mon pe Seselwa i kontan al Dubai. Konman ozordi Dubai, ki en pei osi ki enport keksoz, i kapab vann son prodwi half the price ki nou Sesel nou enporte. Ozordi Dubai osi enport sa legim, i enport sa lavyann sorti Lafrik. Me selman ler i ariv Dubai, i pas through son bann wholesale, i pas through son bann retail, i still half the price ki nou Sesel nou vann. Nou osi nou enporte. Savedir dan nou sourcing i annan en problenm. Savedir i annan en kartel ki pe fer en gro profi lo ledo malere, e nou, nou dir nou pe al review sa, e nou, nou bezwen redwir sa pri. Apre nou bezwen konmans source dan larezyon. Nou annan Kenya, nou annan Zanzibar, nou annan Tanzania, kot nou tou nou konnen ki lavyann, legim i pli bon marse. Sa se, si nou kapab fer pri manze desann, savedir pou annan plis larzan dan ou pos. Akoz ek sa 500 roupi ki ou al shopping, instead ganny zis en sak, ou a ganny de sak komisyon. So ou kapab sonny ou fanmir dan dinyite. E ler ou pe sonny ou fanmir, ou pou reganny sa pride of life. So then you'll be more productive. So sa, sa bann keksoz reform ki nou anvi anmennen dan nou ekonomi. OK. Mon war ou'n elabor en pe lo bann, parey ta dimoun ki fer pti biznes, ou'n koz en pe for lo la, e mon vwar pour dir i annan bann dimoun ki anvi, parey ou'n dir, konmans en keksoz, me i annan en kantite birokrasi ki anpes zot al dan sa laliny pour konmanse, i vin bokou, bokou difisil. Me mazin en pe osi, i annan bann dimoun, parey ou'n koz lo licensing, i annan dimoun ti pe dir oparavan, mon ti get enn de bann pti progranm ki ou pou dir ou pou frame licensing, e bann dimoun ki pe travay dan sa landrwa, ki mannyer zot pou kapab fer ou konfyans si ou pe koz dan sa laliny parey? E mon pe mazinen osi, bann dimoun ki laba deor zot pe ganny difikilte, e ou konman sa enn ki pou debout, nou konnen Sesel i en pti pei, ki pou debout konsernan pti biznes, how do we go about avek sa bann keksoz? OK, lo kestyon licensing, nou dir, ozordi licensing i annan de departman. Ou annan sa vehicle side, ou rezistre loto, rezistre lavant loto, renew license, sa departman i reste la. Nou pa pe deal dan sa. Kot nou dir nou pou tire, nou pou fermen, se kot ou pou demann licensing e permisyon pour ou fer biznes. OK. Ozordi 2025, akoz ou bezwen demann gouvernman permisyon pour ou leve debrouye? Nou, nou pe dir nou tire. Me selman tou sa bann travayer ki travay dan sa seksyon, se bann civil servant, zot pou ganny intake dan lezot departman gouvernman. Akoz nou konnen kantite law enforcement, parey mon dir ou, sa bann biznes i bezwen follow bann SOPs. OK. Me nou bezwen constantly pe monitor si ou pe follow sa bann SOPs. Ozordi nou ouver en takeaway. Licensing i vin vizit ou avan ler ou ouver ou takeaway. Be ler ou fin ouver ou takeaway, throughout ou biznes, bezwen vin vizit ou osi pour fer sir ki ou lakwizin i prop. So nou pou annan bann dimoun ki pe enforce bann SOPs pour fer sir ki standar i la. So sa bann dimoun pou ganny diverted, sa bann civil servant, zot louvraz pou la. Me lot keksoz osi ki nou mete dan nou manifesto, parey ou pe dir pti biznes, nou annan bann kontra gouvernman, sirtou bann low value kontra gouvernman, ki nou dir nou pou rezerve pour bann pti biznes. OK. Ozordi, ler nou get parey dan distrik, bann kontra maintenance, bann kontra penn, bann kontra aranz semen, nou war bann class 1 contractor ki pe ganny sa bann louvraz. Sa, anba nou gouvernman, pou ganny rezerve pour bann pti kontrakter, bann class 4, bann class 3. Akoz ozordi, sa bann pti kontrakter pe bid, be akoz zot napa sa workforce, zot pe ganny outbid par sa bann gro kontrakter. So, zanmen zot kapab ganny en kontra. So, konman zot kapab met en lipye dan biznes pour zot kapab konmans debrouye? So, nou pou annan bann businesses, pour sirtou bann kontra gouvernman, ki pou ganny rezerve pour bann pti biznes anba nou gouvernman, Seychelles United Movement. OK. Well, nou bouz lo lot kestyon. Kot ou ti pe koz lo zafer STC, nou konnen pour dir i annan shipping, i annan kantite keksoz ki involve pour fer komodite antre dan pei, vi ki nou enport en kantite keksoz. Ki mannyer pou travay lo la pour fer sa STC bouze san ki sa to lavi kontinyen ogmante? Wi. Ou konnen, everything ki kout en businessman pour li operate, i pou azout sa lo consumer. E sanmenm sa ki ou war pri lavi monte. Ozordi, ler mon koz ek bann dimoun ki dan biznes enportater, zot dir mwan i pran zot at least 10 zour a 3 semenn pour zot kapab tir en container dan por. E ler container i antre, zot ganny zis premye 7 zour free. Apre sa, zot bezwen pey en keksoz ki apel demurrage. Zot bezwen pey en rent pour sa container dan por. E sa rent i pas lo sa goods. So nou bezwen speed up lo la. Nou bezwen go digitally e efficient pour nou kapab process en container pour tire within 7 days. Akoz ki nou kit en container dan por pour 3 semenn, sa kou demurrage i ganny pase lo sa pri lavi. Lot keksoz nou bezwen fer, se nou bezwen asize fer sir ki nou annan keksoz pour nou eksporte. Ozordi, shipping costs i o, akoz ler container bato i vini, i anpli plen, me selman ler sa bato i ale, i al vid. So basically, sa bato cargo i sarz ou for in and out. Me selman si nou kapab annan keksoz ki nou pe export, sa shipping cost pou redwir, akoz ler i antre, i antre plen, ler i ale, i al plen osi. So nou bezwen, sa ki nou bezwen diversify nou ekonomi pour konnen ki nou kapab eksporte. Me selman efficiencies of bann birokrasi dan gouvernman pour ede pour fer the cost of doing business ba, e sa cost of doing business pou pase at the end avek consumer ki nou kapab fer pri lavi desann. OK. Msye Francis, en lot kestyon ki vreman serye, ki vreman frazil, se lo cost of fuel dan Sesel, ki mon war ou'n fer en pti zafer lo la, ki ou'n koze, ki ou'n dir pou fer cost of fuel desann half price. How you go about avek tou sa bann bouze ki annan, bato Praslin, La Digue, dimoun pe fer bann pti biznes, e bokou dimoun pe dir, si ou fer sa, mwan menm mon'n vwar lo Facebook, Sesel pou fayit. Mon ti a kontan ou ganny, ou eklersi sa pour lepep Seselwa ganny e konpran. Very good question. Ozordi, fuel cost i en baz nou cost of doing business. Sa pickup, pour li anmenn ou blok, anmenn ou fridge kot ou, son fuel cost ki pou determine konbyen pou sarz ou sa pri pour anmenn sa kours. Bato ki al La Digue ek Praslin, son cost of fuel pou determine konbyen i pou sarz ou pour met ou marsandiz lo bato. So nou, nou pe dir sa nou bezwen redwir. Me konman nou kapab redwir sa? Ozordi, gouvernman i sarz 8 roupi tax lo sak lit. En fixed tax ki sarze lo la, lo sak lit. E on top of that, nou'n war lannen pase, SEYPEC in dir nou in fer plis ki 600 milyon roupi profi. Lo sa pti pei ki la, 100 milyon dimoun, 100 000 dimoun la, 600 milyon roupi profi lo ledo malere. So nou, nou pe dir nou bezwen redwir sa. Ou konnen, ler nou annan en vibrant economy, larzan pou antre li. Me ozordi ki nou pe fer, nou pe trangle sa ekonomi e nou pe dir kote pou ganny larzan. Me selman kote pou ganny larzan, a very good question. Sak fwa nou pe dir nou pou donn larzan malere, nou war bann politisyen pe dir kot pou ganny larzan pou donnen. Me selman ler pou donn zot lekor larzan, larzan i aparet. Mon a donn en legzanp. Prezidan ti anvi fer sa beach soccer football. Ti napa larzan dan budget. Selman nou'n depans plis ki 300 milyon roupi dan sa 10 zour pou fer parti. Kote larzan in arive? So, ler nou anvi fer keksoz, nou war larzan. Prezidan, Desanm lannen pase, donn son lekor ek son bann politisyen, ek son bann dimoun, 200 milyon roupi back pay. E nou war larzan. Nou, nou pe dir, si nou kapab war larzan pou donn politisyen, nou kapab war larzan pou fer parti dan 10 zour, nou kapab war larzan pou nou ed nou malere pou fer pri desann. Ozordi, en balance of the book. Si li pa konn fer sa louvraz, mwan mon konn fer sa louvraz. E sanmenm sa ki mon pe dir, met mwan State House. Akoz mwan mon konnen how to balance the book. Akoz mwan mon en businessman, mwan. I'm a very successful businessman. Met mwan konman prezidan, nou a fer sa pei be successful. Msye Marco Francis, nou konnen pour dir i annan en bon pe etranze ki reste Sesel ki vini, oubyen bann etranze ki travel, i annan en sistenm travelers isi Sesel ki'n ganny etabli pour en pe letan, mon krwar dan letan COVID, mon krwar. E ki ou panse lo la, ki ou annan pour dir lepep Seselwa konsernan sa? Konnen, very good question. Donk nou, dan nou manifesto, nou dir dan nou premye 100 zour, actually dan nou first day, ler ou elekte mwan prezidan, nou pe cancel sa kontra. Akoz travelers napa okenn benefis pour ou ek mwan lo la. Tou sa larzan ki sa bann etranze pe peye, i en form of viza sa. Akoz zot pa kapab antre Sesel si zot pa pey sa fees. Tou sa larzan i al dan en kont Switzerland, dan en private company ki nou pa ni konnen lekel ki own. Napa en sou sa larzan ki vin kot, dan consolidated fund, ki vin ed dan nou ekonomi pei. E nou, nou dir nou pe al cancel sa. E ozordi, nou Seselwa osi, ler nou travel, nou bezwen anpli pour nou demann permisyon pour nou antre dan nou pei. Konman ozordi mon bezwen demann permisyon en konpannyen laba Laswis pour mon antre dan mon pei? So nou, nou dir from day one, nou pe al cancel sa, akoz nou pa war en ekonomi. But actually, sa travel advisory been a burden lo Sesel. Akoz increase en cost pour en touris vin Sesel. Ozordi, kanmenm zot pe dir sa 10 dolar, 15 dolar pour peye. Si en touris pa ranpli sa travel advisory ariv airport, mon krwar i bezwen pey 50, 70 dolar. Kalkile i annan kat ou ladan, pre 400 dolar bezwen ranpli. Ozordi sa 400 dolar ti kapab depans sa dan en pti takeaway, oubyen ti kapab aste en pti souvenir kot en dimoun dan bazar, dan en pti souvenir shop. Ozordi sa travel advisory i en taks lo touris, me selman sa taks pa pe benefisye lepep Seselwa, i en taks ki pe al dan pos en few people dan en kont Switzerland. E nou, sanmenm sa ki nou pe dir, nou pou cancel sa lagreman. E mon war bann defandan travel advisory, be kanmenm ou kapab cancel sa agreement. Gouvernman in sinyen kontra, gouvernman LDS in sinyen kontra 10 an ek bann la. Be selman nou, nou pe dir sa kontra was illegally done. The process pour donn sa kontra was not followed. E nou, nou pou cancel it, akoz nou, nou konnen kanmenm pou cancel it. E si LDS pa konnen, akoz zot ki'n sinyen, e zot pa anvi fer, nou konnen kanmenm nou pou fer li. So, okenn dimoun ki pa kontan sa travel advisory, e okenn dimoun ki dan tourism industry ki war sa i en burden, sel kandida ki pe koz sa, Marco Francis. So, donn mwan sa vot, si ou anvi sa sorti. OK. Msye Marco Francis, nou pran en pti git, mon, akoz travel advisory, ou'n koz en pti git lo touris. Annou penetre en pti git dan touris, nou a gete. I annan en taks ki mon krwar bann touris i peye toulezour. Ki ou pwennvi lo sa taks ki, si en dimoun i vin ek en fanmir, i annan senk dimoun, sis dimoun, ki mannyer i pou kapab zer, akoz i kapab afekte en pti dimoun ki vann souvenir dan bazar, dan bor semen, konmsi, ki ou pwennvi lo la? Ou konnen, sa administrasyon LDS has failed the people. E ler in fail the people, ki in konnen fer, zis kontinyen takse. Rod en nouvo fason pour takse, takse, takse. E nou waste sa bann larzan taks. In mismanage larzan lepep Seselwa. E ler i mismanage, i bezwen fill the pot, i rode ki nouvo taks mon bezwen entrodwir avek. E sanmenm sa nou vin ek sa nouvo taks. Nou, nou pa believe dan sa taks. Nou krwar sa taks i deter dimoun pour vin Sesel. So nou, nou pou dir, nou pou tire sa taks. Me sanmenm sa nou war osi ki nou'n fer dan nou manifesto, nou dir tou minister pou annan en advisory board. E dan sa advisory board, i pou bann dimoun dan sa sectors ki pou asiz ek minis, pou advise minis how we move sa sector forward. E si administrasyon LDS ti fer sa, ti pran mon lide ti fer sa, nou pa ti dan sa problenm ozordi. Ser frer Seselwa, nou vin en kou dan nou servis lasante, kot nou pou zwenn Msye Clive Roucou avek nou ozordi. Byenveni Msye Clive Roucou lo nou platform. Mersi, Birgitta. Dir mwan en pti pe, ki plan dan manifesto SUM lo kote konsernan nou servis lasante isi Sesel ozordi? Begita, i enportan pour note ki nou servis lasante i reste en eleman kle pour nou pei. E sa ki fer leker fermal, se bokou Seselwa in perdi konfyans dan nou servis lasante. E sa dernyen 5 an, sa in pli agrave. E nou dan SUM, nou war konman enn sa nou pilye pour nou fer sir ki apre le 27 Septanm, nou servis lasante i revin sa enn ki lepep Seselwa i reganny konfyans ladan. E sa i kapab ganny konfirmen par laktyalite ozordi. Nou tann ladministrasyon LDS sa dernyen 5 an in dir ki nou servis lasante i premye dan Lafrik. Me par kont, sa i kapab konfirmen par zot menm ki napa en lider LDS pandan sa dernyen 5 an ki'n akse nou servis lasante. Eski zot pe dir nou sa i vre, bon pour lepep Seselwa, me pa bon pour zot? Me nou dan SUM, nou dir non. Nou bezwen reegzamin nou servis lasante an zeneral. So go back to the drawing board. Ki mannyer nou kapab re-recruit nou frer ek ser Seselwa pour pran en karyer dan nou servis lasante? Ki mannyer nou kapab fer sir ki nou frer ek ser Seselwa i ganny en lapey adekwa pour sa servis ki zot pe donn nou bann dimoun? En eleman for ki nou dan SUM nou dir, se equal work, equal pay. Bokou etranze i travay dan nou servis lasante. Me par kont, ler ou get sa disparite ant etranze avek Seselwa, i vreman fer lapenn. Par egzanp, en profesyonnel lasante ki travay pour 10 an dan nou servis lasante, i ganny 100 000 roupi konman gratite. Me par kont, en politisyen, apre zis 5 an, i ganny plis ki 1 milyon roupi pour sa travay zot in fer. Ou war sa debalansman. So, bokou keksoz in arive dan nou servis lasante pandan sa dernyen 5 an. Par egzanp, ou war disparite ant diferan kad dan nou bann profesyonnel. This is something ki SUM, we want to go back to the drawing board e fer sir ki annan sa armonizasyon ant bann diferan kad dan nou servis lasante. Sa ki sagrinan ankor, se bokou politik in ganny zwe dan nou servis lasante, espesyalman sa dernyen 5 an. Kot nou'n ganny war bann lapwentman politik san okenn baz profesyonnel, i ganny apwente pour fer travay politik. E tousala i an detriman nou servis lasante. En gouvernman SUM i dir non, tou profesyonnel lasante fodre ganny valorize. Tou dimoun ki ganny en pozisyon fodre i an relasyon avek son kapasite, son kapabilite, avek son training. Sa i en keksoz ki en gouvernman SUM pou met bokou laksan lo la. Ankor, nou war nou servis lasante pe deteryore, prenan kont ki imen i labaz tou servis lasante dan lemonn. Me ki nou war, profesyonnel avek pasyan pa pe balanse. WHO i fer en keksoz kler. Par egzanp, ki en ners i bezwen annan li senk pasyan. Me zis lo en ward, ou pou war de ners avek plis ki 50 pasyan. Sa ankor i montre ki nou servis lasante i dan bezwen plis profesyonnel. Nou vwar ki ou'n koz bokou lo sosyal. Ki plan SUM konsernan led sosyal isi Sesel, vi ki annan en kantite problenm, en kantite sitiasyon? Eksplik nou en pti pe plis lo la. Bonswar, Begita. Mersi pour kestyon e bonswar a tou nou bann telespektater dan lakour. E sa kestyon ki ou'n demande i vreman enteresan akoz bokou dimoun ti annan lespwar an 2020. E zot ti pe rod sanzman. E wi, sanzman in arive, me malerezman sa sanzman pa'n tous lamazorite Seselwa. Par egzanp, nou fek ganny en call, en endividi ki travay dan servis piblik in ganny en stroke e i nepli kapab travay. In met en lapel devan pour li ganny lasistans e zot in dir li, akoz i lo en payroll, akoz i ankor lo sa payroll, i pa kalifye pour lasistans. Kote sa endividi kapab ale pour en led? Ki bor i kapab al tap laport? Dan en dezyenm ka, en madanm ki travay dan lendistri tourizm, i fek ganny ti baba, e i en casual worker, an retournan kot son louvraz, zot dir li koumsa casual worker pa qualify pour allowance. Ler i al rod lasistans sosyal, zot dir li i pa kalifye. Ki mannyer i pou okip son baba? Ki mannyer nou lasosyete pou kontinyen devlope? Avek mwan, mon annan mwan en zenn, Mathieu, ki dan biznes, antreprener, mon kapab dir. Dir mwan, Mathieu, ler mon get sa manifesto, mon war i koz lo biznes dan Sesel. E osi, ou konnen pour dir i annan bann pti biznes, bann antreprener, bann ki dan prive osi. Koz en pe lo nou, ki plan manifesto SUM pour bann pti biznes, parey ou menm ou, ouswa bann lezot dimoun dan Sesel? OK. Mersi bokou, Birgitta. Mersi telespektater ki pe swiv nou ozordi swar. En bonswar spesyal pour mon bann koleg dan bann antreprener, bann ki dan prive, bann ki dan biznes, bann ki pe lager la deor pour fer sa zot biznes marse. Well, mon pou dir ou mwan, in ler pour gouvernman repran son plas konman fasilitater prive. Akoz i vreman difisil la deor. Bokou nou, nou vreman dezapwente. I annan bokou lide, i annan bokou biznes, i annan bokou zenn ki vreman dezapwente la deor. I annan bokou mon bann koleg ki pe pran zot nide, zot valiz, e pe kit Sesel. Akoz Sesel nepli en lanvironnman ki conducive to the growth of businesses. Ler en administrasyon SUM i dir nou pe al ferm licensing, i pa vedir ki nou pe al turn Sesel into a wild, wild west, kot sak biznes i fer sa ki i anvi. Me rather, nou pe al remove en vye antite ki no longer relevant 2025. Lot pwen ki mon ti anvi demande, konman en zenn ki dan biznes osi, mon anvi demann sa kestyon. Eski akse pour finans, mon fini lekol, mon pe anvi vin antre dan biznes, mon santi mwan mon kapab, mon konpetan, ki mon akse avek finans konsernan mwan konman en pti biznes? La mon krwar si kont manmi ek dadi pa plen, ou dan problenm. La mon krwar si lo ou non napa en gro later, ou dan problenm. 2025, si ou pa sorti dan larzan, napa nanryen pour ou. 2025, Sesel. Akoz labank i demann later garanti, i demann biznes garanti, e si ou napa sa, ou napa okenn opsyon. E lanmenm la kot nou, dan ladministrasyon SUM, nou'n trouv en solisyon. Bann labank pe asiz lo de milyon de roupi. E dan en gouvernman konpetitiv, sa bann labank ti pou envestir dan bann pti biznes left, right and center. Me akoz zot sitan konfortab isi Sesel, lo sa kantite profi ki zot pe fer lo nou Seselwa, zot sit back, enjoy their money. We have a solution. Nou propoze met en small tax on their profit of 5%. Not lo zot expenses, not lo zot bann working capitals or whatever, me lo zot profi. Nou pou pran sa generated revenue ki nou pe estimate would be around 50 million rupees e provide li as funding to DBS. DBS will then, DBS i en labank gouvernman ki fund bann pti biznes e bann proze as such. DBS pou pran sa larzan e pour bann candidates ki meet zot bann criteria, distribute li. Akoz nou pa kapab zis senm legren. In ler pour nou met langre e aroze. Nou'n konn US, nou'n konn LDS, nou'n vot isi, nou'n vot laba. I a bon en sanzman, en nouvo dimoun, en nouvo konmansman. Nou pa konnen ki kapab arive pour Sesel. Alor, donn Marco en vot. Sa ti progranm an faver Msye Marco Francis, kandida prezidansyel Seychelles United Movement, SUM, dan eleksyon prezidansyel. Katriyenm e dernyen progranm pour ozordi i lo lapar Msye Charles Claude de Clarisse, ki en kandida endepandan ki pe debout dan eleksyon prezidansyel. Bonswar, ser e frer Seselwa. Mon apel Allen Gervais Comettant e mon running mate, kandida prezidansyel endepandan, Msye Charles de Clarisse. Ozordi nou pe vin devan zot pour nou koz lo de size ki preokip nou menm konman sa bann kandida. E nou konnen i preokip kominote Seselwa antye. E sa de size se pansyon e osi sa size e sitiasyon metadone dan Sesel. E nou panse ki atraver sa progranm ki nou, nou pe vin avek, Reset, ki vedir reisi enplimant sanzman efikas, total, ki nou kapab rezoud sa bann sitiasyon. Nou'n remarke pour dir depi parti avan e parti ki fek, ki la o pouvwar an se moman, personn pa'n kapab abord sa bann size dan en fason ki'n aport en solisyon. Alors, nou, nou panse ki avek nou progranm Reset ki nou, nou pe vin avek, nou pou kapab war en solisyon pour sa bann diferan problenm. Alors, nou pe dir, nou reset Sesel pour ki nou ganny en lavenir meyer e prosperite pour tou. Alor, mon dir zot mersi e bonn ekout sa ki pou swiv dan nou progranm. Mersi. Frer, ser, pep Seselwa, bonswar. Mon ti a kontan zis re-rapel zot dan nou premye PPB, ti enportan ki nou montre lepep Seselwa egzakteman kwa ki ti pase pandan nominasyon. E ki zot in tir zot prop konklizyon, zot in fer zot prop analiz, e zot in konpran en pti gin rezon ki nou ti fer sa lobzeksyon. Alor, ozordi mon pou konmans avek fon pansyon. I annan bokou koze deor, me bokou koze avek lezot parti politik, lo zot lopinyon divers, lo ki fason zot krwar fon pansyon i merit ganny manage oubyen atribye. I annan parti ki krwar ki sa laz fon pansyon i merit retournen sorti 65 an pour retourn 63 an. E i annan parti ki krwar i merit mentenir lo 65 an. E i annan parti osi ki napa lopinyon lo la. Me nou, ozordi, nou ti a kontan partaz en pti gin nou lopinyon lo fon pansyon. Premyerman, avek sitiasyon aktyel, i pou en pe difisil pour dir si wi ou non nou kapab retourn laz pansyon 63 an. Me par kont, kwa ki enportan, se ki nou bann dimoun, kan zot ariv laz pansyon, zot merit annan sa garanti e sa lasertitid ki zot pou ganny en pansyon. Ozordi, i annan 55 000 dimoun ki dan en lanplwa permanan. Setadir en lanplwa kot tou le mwan zot pe resevwar en saler e kot tou le mwan zot pe pey zot pansyon. Me osi, mon ti a kontan met a zot latansyon ki annan apepre 8000 dimoun ki napa en lanplwa permanan. Zot, zot travay swa casual, swa par zour, me zot napa en kontra ki avek en dire endeterminen. So, setadir, nou pa garanti ki sa bann dimoun, zot, zot pe pey en pansyon, e nou pa garanti osi ki zot, zot pou ganny en pansyon. Ozordi, pour ou kalifye avek en pansyon, fodre ki ou'n travay plis ki 10 an konsekitiv, oubyen 20 an akimilativ. Alor, sa i de kondisyon ki permet ou resevwar ou pansyon. Alor, frer, ser Seselwa, mon ti a kontan ozordi eksplik zot en pti gin listorik fon pansyon. Fon pansyon ti ganny kree an 2005, avek bi, zisteman, pour ki dimoun, apard tous zot sekirite sosyal, zot kapab tous osi en pansyon. Sekirite sosyal i en drwa ki tou nou sitwayen ki reste Sesel i gannyen. E sa i pa menm keksoz avek pansyon. Fon pansyon i ganny kalkile lo ou dernyen 6 mwan saler. E se sa dernyen 6 mwan saler ki determinen ki kantite larzan or ki kantite pansyon ou pou gannyen kan ou pran ou retirement. Me ozordi, kestyon ki nou pe demande, eski fon pansyon i pe fonksyonn dan en fason ki pe permet son bann pansyoner resevwar en pansyon tou le mwan? Eski i soutenab? Sa kestyon an gro ki nou pe demande. Fon pansyon, i annan de fason ki i ranmas larzan. Enn, se par kontribisyon bann anplwaye e anplwayer. Nou tou nou konnen, i annan en poursantaz ki anplwaye i peye e anplwayer i peye. Me osi, fon pansyon i fer bann lenvestisman dan bann diferan asset ki permet li ranmas larzan tou le mwan, or menm i envestir dan bann share ki permet li ganny dividend tou le lannen. E sa i bann fason or bann mekanizm ki annan an plas pour fer ki fon pansyon i kontinyelman ganny en income ki permet li pey pansyon pour bann dimoun ki pe retired. Par kont, kestyon ki bokou dimoun petet pe demande, eski sa kalkilasyon i enn ki zis? Eski sa kalkilasyon i enn ki korek? Akoz ki fon pansyon in bezwen bouz li sorti 63 an pour ariv 65 an? Rezon prensipal par deryer sa, se ki, an gro, mesaz endirek ki pe ganny pase, se ki fon pansyon i napa sa mwayen pour soutenir pey pansyon bann dimoun apartir 63 an. Akoz kantite larzan ki pe antre dan sa fon, i pa pou permet li kontinyen pey tou dimoun pandan zot larestan lavi. Alor, se pour sa rezon ki sa laz in ganny bouze sorti 63 pour ariv 65, ki fer ki ou bezwen travay 2 an ankor an plis pour ou kapab kontribye e pour ou kapab resevwar sa pansyon letan ou ganny 65 an. Me eski fon pansyon i enn ki pe mars korek? Eski i enn ki ekitab? Ozordi, limit ki annan lo fon pansyon se 75 000 roupi 775. E eski sa i vreman limit? Mwan, mon ti a kontan atir zot latansyon lo en problenm ki mon'n apersevwar dan mon bann resers. Ozordi, Sesel i annan en group dimoun ki pe ganny plis ki 100 000 roupi a 200 000 roupi pansyon tou le mwan. Eski sa i normal ou eski sa i pa normal? Setadir sa group dimoun, zot pe ganny sa larzan depi apepre 2014 an montan. E si ou kont 2014 ziska la, sa lannen ki nou ete, i annan plis ki 10 an. Annou fer en senp kalkil. En dimoun, savedir ki pe ganny 100 000 roupi tou le mwan pandan sa dernyen 10 an, in fini ganny li plis ki 12 milyon roupi konman en endividi avek fon pansyon. Eski sa i korek? Eski sa i normal? Annou zis retras en pti kou ki mannyer sa sitiasyon in arive. Mon ava atir ou latansyon ki an 2012 e 2014, fon pansyon ti otoriz bann dimoun ki pe pey pansyon, me ki pa ti'n kalifye pour en pansyon, setadir zot ti pe apros zot laz retirement, e zot ti pou napa 10 an. Alor, pour ede avek sa problenm, pour fer dimoun kalifye, fon pansyon ti otorize ki dimoun ti kapab fer en kontribisyon pour zot aste ladiferans lannen ki ti pou mank zot, si zot ti pou pran zot pansyon. Me par kont, en serten group dimoun, zot, zot ti deside vin aste lannen ki mank zot. Me zot pa ti pey lekivalans ki zot sipoze peye. Zot ti met en gro larzan, en gro sonm larzan, pour zot aste zot lannen. E ki sa in fer an defo, se ki in donn en persepsyon pour dir zot saler mansyel i enn ki gro. Setadir, si en dimoun ti pe ganny li sa letan 20 000 roupi, i ti sipoze pey 2.5 poursan sa letan lo son pansyon. Me kan in fer en kontribisyon 1 milyon roupi pour li aste son pansyon, in donn lenpresyon ki son saler i 100 000 roupi a 200 000 roupi. Setadir, an fezan sa manev, in inflate, parey nou kapab dir, son saler. E alor, kan kalkilasyon in ganny fer, i fer ki sa bann dimoun, olye ganny en pansyon normal, dapre sa ki zot in kontribye, zot pe ganny zot en pansyon ki bokou pli o ki sa ki zot ti merit gannyen. E parey mon'n dir, sa pansyon i 100 000, 150 000, 200 000 roupi. Me eski fon pansyon li menm i pa'n zisteman allow dimoun pour aste zot pansyon akoz en serten group dimoun ti anvi benefisye? Or en serten group dimoun ti anvi profit lo sa febles ki ti annan dan sistenm? Ankor enn fwa ki nou pe vwar, se ki malere li, i kontinyen ganny penalize. Me bann ki ti kapab afford pour fer en gro kontribisyon, zot ozordi, si mon kapab servi sa mo, zot a pe sis fon pansyon. an deor kontrol. Ki fer ki Fon Pansyon ozordi i war li pe bezwen pey en gro sonm larzan, e ki fer Fon Pansyon ozordi i war li napa ase income pour soutenir sa ki pe peye tou le mwan. Alor, se pourkwa ki zot in bezwen oblize ogmant nou pansyon sorti 63 an pour ariv 65 an. Bann dimoun in konmans ganny peye apepre 2014, 2015, letan zot in retired. Dakor? E sa ti ariv anba gouvernman SPPF sa letan. Me sa sitiasyon, si mwan mon okouran, i bezwen annan ankor dimoun ki okouran. E nou annan en nouvo gouvernman ki'n vin o pouvwar, e ki zot osi zot pa'n fer nanryen pour redres sa sitiasyon. Eski i normal kan ou annan en lareg ozordi ki dir Fon Pansyon pa sipoze depas 75 000 roupi 775? Eski i normal dan sa ka ki annan dimoun ozordi pe tous plis ki sa montan total ki'n ganny dekrete par Fon Pansyon? Eski nou pa war pour dir zisteman sa bann politisyen ki i ver, ki i rouz, ki i ble, zot pa pe protez lentere bann ki pli annan, zot pa pe protez lentere bann ki ti annan mwayen pour zot kapitaliz lo sistenm? Eski dan sa menm laliny ki nou anvi kontinyen? So, tourn laba, sa sitiasyon pe reste. Kit li lanmenm, sa sitiasyon pe reste. Be mwan mon pe dir, Charles de Clarisse e Alain Cometan, si Seselwa i donn nou sa posibilite pour fer nou diriz sa pei, sa i en premye keksoz ki nou pou arete dan nou premye 100 zour. Mon dir 100 zour akoz nou bezwen travay lo son bann mekanizm, ki mannyer nou met an plas. Me si nou kapab fer li pli vit, menm dan 30 zour, nou pou fer li. E si nou kapab aret li dan 15 zour, nou pou aret li dan 15 zour. So, frer, ser, pep Seselwa, annou aret pour enn fwa zis ekout ki politisyen i promet nou. Annou gete kwa ozordi ki pe vreman afekte nou e ki pe vreman koz nou ditor, ki pe anpes nou ganny en retret ki sen. En lot legzanp mon ti a kontan touse. I annan lenvestisman ki Fon Pansyon in fer. E mwan mon rapel an 2019 dan Lasanble Nasyonal, parti ki o pouvwar, sa letan zot ti lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, zot ti debat ferosman e pa dakor, e zot ti dir zot pa asire ki Fon Pansyon in ganny meyer deal. E la mon pe koz lo akizisyon Cable and Wireless. Me nou pa'n zanmen konnen ki'n arive. Eski vreman ti meyer deal ou pa ti meyer deal? Kan sa parti ki ti dan Lasanble ti debat kont e ti demande ki annan en revwar dan ki mannyer shares pou ganny allocate, be nou pa'n tann nanryen plis ki sa kan zot in vin o pouvwar. Alor nou pa konnen si vreman ti annan en bon deal pour Fon Pansyon ou pa. Eski sa bann dimoun pa ti pe zis bat nou latet? Eski sa bann dimoun pa ti pe zis put on a show pour fer nou krwar zot pe lager pour nou lentere? Fer zot resers. Al dan 2019, verbatim, si mon pa tronpe, i ant Novanm a Desanm. Fer zot verifikasyon, gete, zot a vwar ki mannyer lopozisyon sa letan ti debat kont sa proze. En lot keksoz osi mon ti a kontan tir zot latansyon. Parey zot tou zot in vwar dan zournal, pibliye par Independent, ti annan sa share dan Nouvobanq ki ti pe ganny vann. Ti annan en share 22%. Mon krwar nou tou nou konnen sa. E nou'n vwar gouvernman in vin devan pour dir zot, zot pa kapab aste sa share akoz zot napa labank korespondans. Bon, sa ki zot, zot dir nou, e sa ki zot, zot in sey fer nou krwar. Me selman pei ankor pe operate. E nou'n operate pandan tou sa letan. So, zot in servi sa pour sey pez tansyon e pour sey fer nou krwar, pour dir sa ki zot, zot pe dir i korek. Me si gouvernman li pa'n kapab aste, akoz gouvernman pa ti donn sa loportinite Fon Pansyon pour li aste sa share? E sa ti ava ede ki Fon Pansyon i ganny additional income pour li kapab permet nou, letan nou ariv nou laz retret, ganny en pansyon. Savedir nou pa asire si vreman gouvernman pe travay pour nou. Akoz kot zot bezwen fasilit Fon Pansyon pour ganny larzan, zot pa pe fer li. Alor, frer, ser, lepep Seselwa, eski vreman Zot anvi bann gouvernman ki pou vin o pouvwar, me ki pa pou regard an profon sa ki mon pe koz lo la. Parey mon'n mansyonnen pli boner, pandan moman ki nou ti pe koz lo pansyon, i annan en group dimoun, anviron 8000, ki zot, zot riske pa kalifye pour en pansyon akoz zot pa dan en lanplwa ki fiks. Me mon ti a osi atir zot latansyon ki i annan en gro poursantaz dan sa 8000 dimoun ki zot osi zot lo sa progranm Methadone. Annou koz en pti gin lo sa progranm Methadone. Eski i en progranm ki pe marse? Eski i en progranm ki efikas? I annan apepre en kenzenn lannen depi ki sa progranm in ganny entrodwir. E parey zot tou zot konnen, sa progranm ti ganny entrodwir anba sistenm SPPF. Sa progranm i ankor pe kontinyen. E ti annan menm en moman kot parti ki o pouvwar ozordi ti pe koz lo cold turkey, me zot ti bezwen fer mars aryer e dir ki zot pou kontinyen donn Methadone. Ki nou pe vwar ozordi? Se ki bokou nou frer e ser Seselwa i viktim sa sitiasyon drog, me viktim sa progranm. Akoz dernyen rapor Oditer Zeneral, i annan zis 5% dimoun ki sorti lo sa progranm dan en lannen. Setadir, lo sak 100 dimoun, 5 dimoun i sorti. Me par kont, i annan en relapse, so ou sorti, me apre, i annan 3 ladan ki retourn ankor dan drog ou lo progranm Methadone. Ki sa pe endike? Se ki sa progranm i pa efikas. E nou ki nou pe dir? Vot pour en sanzman ki efikas. E se pour sa rezon ki nou, nou pe adres sa sitiasyon. Akoz nou, nou annan solisyon ki efikas. Me selman, mon ava atir en pe zot latansyon. Ozordi, sa bann dimoun, zot enroll zot lekor pour zot kapab ganny Methadone. Dapre revi Oditer Zeneral, i annan apepre 4500 dimoun ki anrezistre, fully fledged, pour zot swiv sa progranm. Ladan, i annan apepre 50% ki zot konsistan pour vin sers zot medikaman tou le bomaten. Setadir, nou annan en lot 50% ki nou pa asire, zot pa vin toulezour, i annan ki sot zour, me zot vini kanmenm. Par kont, ki nou'n war, dapre sa rapor, se ki i annan en slack dan sirveyans. Setadir, ki kantite nou bann zenn ki lo sa progranm, me ki pa pe tous eroin. Setadir, nou kontrole, nou assess pour fer sir ki sa bann dimoun i inikman lo sa progranm, me zot pa pe servi toulede drog anmenmtan. Avan, ti annan sa sirveyans en pti pe pli kontrole anba gouvernman presedan. Me la, avek dernyen rapor Oditer Zeneral, sa sitiasyon in agrave akoz i annan mwens check ki pe ganny fer. Mon anvi tir zot latansyon lo Methadone li menm. Methadone i en drog. I napa diferans avek eroin lo son nivo high ki i donn ou, oubyen son nivo ge, ou son nivo lazwa ki i donn ou. Methadone li osi, ou adik avek, parey eroin. E methadone osi, ou kapab overdose avek, parey eroin. Alor, eski nou pa pe donn nou bann dimoun prezan en drog peye par taxpayers' money pour zot servi, olye ki prezan zot lo eroin? Me en kestyon ki mon anvi poz mon lekor, e en kestyon ki mon anvi zot poz zot lekor. Tou dernyerman, nou annan VP, Msye Afif, ki'n vini e dan enn son entervyou, in dir ki kapab dir avek konfidans ki eroin in ganny eliminen lo market. Sa VP ki ti dir, e la mon'n quote li mo pour mo. Si sa ki VP in dir, pour dir eroin in ganny eliminen lo market, methadone, zisteman, i en latizann ki donnen pour konbat adiksyon eroin. Alor, si eroin in ganny eliminen lo market, then akoz nou ankor pe donn dimoun methadone? Eski sa ki VP in dir i vre? Or, si i vre, eski prezan nou pa'n substitute eroin e nou pe donn dimoun methadone peye par taxpayers' money? Mon ava zis tir ou latansyon, depi 2018 ziska 2022, gouvernman in depans li plis ki 200 milyon roupi lo sa progranm methadone. 200 milyon roupi nou ti kapab fer en ta lezot keksoz avek. Nou ti kapab amelyor nou servis lasante, nou ti kapab amelyor lozman, nou ti kapab amelyor lavi, kou lavi pour bokou nou sitwayen. Eski i fer sans pour nou kontinyelman depans sa kantite larzan, me nou pa pe ofer en vre solisyon pour nou bann dimoun ki'n tonm dan sa fleo? Eski pa'n ler pour nou dir enn fwa pour tou, annou ed nou frer ek ser? Annou donn zot en dezyenm sans. Annou met en progranm ki pou marse, ki pou fonksyonnen. Oli rehab center pour nou bann dimoun ki pou bezwen fer detox? Nou napa ozordi. Nou Prezidan ti al promnen ek son bann minis lo zil. Ti depans 3 milyon roupi. I ti dir zis en pti larzan, 3 milyon roupi. Dan Bidze 2025, pour fer renovasyon lo en sant reabilitasyon Anse Boudin Praslin, zot in met 3 milyon roupi dan Bidze. Eski la nou pa vwar pour dir priyorite pour nou bann dimoun ki dan bezwen, i pa zot konsern, zot pa met li an premye? I normal, akoz i pa zot priyorite. Si ou'n kapab al lo zil e ou'n dir 3 milyon roupi en pti larzan, ou ti merit osi kapab ganny 3 milyon roupi pour repar sa sant. Akoz ki ou pa'n fer li vin ou priyorite? E nou bann dimoun ziska prezan ozordi napa en sant reabilitasyon. Alor, frer, ser, pep Seselwa, ki nou pe propoze? Se ki nou bezwen run en lot progranm an paralel avek sa progranm methadone. Akoz nou pa pou kapab aret li en sel kou. I annan medikaman ozordi ki pli efikas ki methadone, tel ki Suboxone, tel ki Subutex. E sa bann medikaman, zot en pe pli ser, me zot efikasite i bokou, bokou pli o. Setadir, ozordi, nou kapab, dan en lespas 3 mwan a 6 mwan, avek striktir an plas, sant reabilitasyon, swiv en dimoun e fer ki i a kapab sorti enn fwa pour tou lo sa progranm detox. Me apre, nou pa kapab kontinyen fer parey nou pe fer. Ekspekte en dimoun lo li menm, determinen pour tir son lekor dan sa sitiasyon, me apre nou pa akonpanny li. Nou, nou pe dir dan nou progranm, kan ou pou swiv nou progranm, nou pou konsey ou, me apre nou pou osi swiv ou pour fer sir ki ou ganny en travay, e ki nou met ou dan lanplwa, e ki nou kontinyen swiv ou pour en pe letan, e ki ou kontribye dan lekonomi ou pei. Ou pey ou taks, ou a pey ou pansyon, ki ou a benefisye pli tar. Eski i pa'n ler pour nou dir, frer, ser, pep Seselwa, annou donn en koudmen nou bann dimoun ki'n viktim? Enn fwa pour tou, annou regard devan e donn zot sa lanmen pour zot sorti dan sa sitiasyon. Avek sa, mon a terminen. Fot espere nou'n koz lo de size ki a fer zot reflesir e ki a fer zot poz bokou kestyon, me ki zot konpran ki mwan, Charles de Clarisse, avek Alain Cometan, nou determinen pour nou ed sa bann dimoun enn fwa pour tou, e osi nou determinen pour fer sir ki ou ganny en pansyon kan ou ariv 65 an ou 63 an, sa letan nou ava fer sa ki nou'n deklare e nou'n dir nou pou fer. Avek sa, mon a dir ou bonn sware e mersi pour ekout nou. Sa ti en progranm an preparasyon pour eleksyon prezidansyel e progranm ti an faver Msye Charles Claude de Clarisse, en kandida endepandan. Zot ti pe swiv premye dan seri de progranm an faver bann dimoun ki'n met zot kandidatir pour eleksyon. Bann lopinyon ki'n eksprimen dan tou le kat progranm i pour sa kandida e pa neseserman lopinyon SBC. Nou pou kontinyen demen avek ankor kat progranm 26 minit an faver sa kat lezot kandida prezidansyel. Sa i Dokter Patrick Herminie, Msye Wavel Ramkalawan, Msye Robert Moumou ek Msye Alain St Ange.